Kanga la Goma, kanga Kinshasa, kanga Mbuji-Mayi, kanga la Angola, kanga Lubumbashi, kanga Kisangani, kanga wakuve, mole muli kena. Mwana moke abetaka mbunda, mpe bakolo bazobina. Akinde, lakalangi, mbisha félicitations ele anangeso, tshi anangeso wa lo Sankuru wane woshami l'équipe ekengo. Papa Moïse Kanga, onele l'akambo wa logistique lana, la yonyo te limite en dehors ka wa mindjo yo kotodjaka lana lana. Ahapaka lote one Moïse Kanga eko one ose Sankuru, kosonyi olengo. Kana ahapaka one okine eko one ose Sankuru mbosonyi olengo, eko ete d'abord wakiwo, wasala mbo wadjisha wolango. Ndo de wo do lemu, oso paka sho mamanaka na kota mboya, ambotsha engo kadimena, paka sho mba mamanaka. Na Kanyamasolo, Lambert Mende Omalanga, wambodjala mo wodjisha wo communication, etondo, nyumbe yakalota na wende lango, parce que nde teketaka woha toteketaka ona pami. Nde woke woma wo tone wa, akamaleke mongene na kone faranga, ye, ambodi ya malaputu ka te, d'ailleurs, dibundu kwa ngala ye franc nyoshi tshe, ona pami. C'est-à-dire que, naka la kenyi to, papa shi wambosha, she okitondo, wambosha kone mo, odala witshe wenda na l'affaire extérieure kana tout ça. Ete compétence, en dehors ka vondja lana wase Sankuru, en dehors ka sho mbalange fula, d'abord, ete awo mbo wadjisha lango. Losaka he yamale, honorable Emmanuel Ramazani Shadary, lo washa confiance ekengo davosa la lotumu, ate kana ka nda yeta, ete ta yo wambolo ne ko nyunya kiko lo yinda, ngande. Kuna nde heta, ane wayeta, ta yo wa tokome, lama wi anini, honorable Kundja Djali, Maître Armand, équipe ka AFCC, ananyo wase Sankuru, weko lo, oso matoro na poste stratégique. Bon, poste stratégique ahe, lo kombosa. Ndjo eko équipe ka campagne. Équipe ka campagne, eko mbalaka mika tondo, lako tondo la internet, laka fouiller. Mbalaka mika tondo, kamena équipe ka campagne ka 670 personnes. Un bureau de campagne. 670 personnes, c'est vraiment la première fois que j'ai vu. Mais je te la chance, innover, non? De deux, anangeso tshe wosami l'équipe ka campagne, eko wane wotshinde président Kabila ma lo 2001 pondelo. Vous comprenez? Et hatokoke monga la temps kone ponde, ponde vo wamonga joueur ya ponde ambota vareuse, pombaka wesani foro awe kimeka paka ponde. Tokime kotu. Wakosha carton rouge. C'est-à-dire que waya bu joueur ya ponde, aya joueur ya antu. Lo politique, bita kone 18 ans ou 17 ans, ya totshinde pouvoir, kaki président Kabila, ko le résultat lo Sankuru, hatenye kanga, un tiers, kakideka kwa totenene, wayo tosale. Halo toko wa yeda no ase Sankuru peuvent encore lo sélectionner wa joueur ya mba kenya kanga la Shadary. Parce que Shadary peut aujourd'hui mbeka mbeta. Mbeka mbeta, mais il faut faire une sélection kama motshinde, qu'elle est valable que sélection ya to mwa carton rouge. Parce que wonyawele 18 ans, ase Sankuru n'ont rien vu, ma le équipe kene, kata sale continuité de la souffrance lo Sankuru, hatokoke shondja permettre kanga avotant Emmanuel Shadary comme président, mais wana homba tshinde Emmanuel Shadary, pombaka une autre sélection, ka homba tsho, ko sho mbasha vo, on vole Emmanuel Shadary, otoko tshola wane, ke tende peut-être vola woka na otosala wongo. Losaka, donc, edime woka kanya, wadjande, ce n'est qu'une continuité, dimi leko na kotengane, paka ngo kahomba sombeya ele, ondo la katshilane, Moïse Kanga, ahone paka na wase lo mmela mbo voter, mbanda toyala lango. Pombaka na wase lo mmela mbela mbeya ngaso done, oya di nyumbo voter, kana nyo voter. Moïse Kanga, ayo yala la confiance, d'abord le wandja ngelo, parce que nde mbeya ka lotumu, et de deux, nde ko la lomba mbo djashinde lango. Non, non, Mende Lambert, otshike kote. Bon. Mende Lambert, ahone paka lone nde ko député dama lo Sankuru kana, na wase lo djambo langaka, kana, na wase Sankuru mbo langaka, mbende lango. Paka to nde ko lote, ota nde bawo djashi lango. Bon. Tout comme nani She Okitondo, ahone paka ano ase Katako kana Lubefu kana Webonyama kana na mbo voter, ko nde ndjala lango, ndo ota nde, d'ailleurs, nda ko, ayiko lo cabinet ko wandji, ahanyumba kosone. Bon. C'est-à-dire quoi? En dehors ka ombasomboja politique la atite yo na to akoto weko lete yo. Non, wa oto toshasho wane wa invité yo teketa. Otike mbishe précision keso. Précision keso bu dimena lo politique. Eso. Oseko précision yonga lo wa université, wa académique ya kinyo, non, leko ya lo chef de travaux, qui était par publication. Lo politique ahakeso. Ongale lo politique. Base ka kontolo tulango ko jouer l'impact wa mamba devant chef de l'État. Elo. Onyo ene vo tshoka lo mela. Ko tombetsha caméra, ko menya, tout ça, ko ndja ko lancer, au même moment jouer ka. C'est-à-dire, base kengo ko jouer, ka hatene fulo to la doto, tshiki, te ko tshiko sana. Bu paka ase Sankuru. Ane weki kalasa kimena bu paka shwa. Alors, mais attends, wele to populaire, bu paka ase Sankuru. Lo Sankuru shombishana katena. Ase lo melo one no, totokosha Moïse Ekanga, etena nda oto oshi kuvo mbusha. La lo tshako one bon, otakona omaso tshuma pita, totokosa ministre Lambert Mende, totokosha nde, atokonga. C'est comme ça bato one, nonga lo mata watshikane, etena ka kinde ke, kwa one lo to wakalasa keto, Paka ndote, le konja jale ye. Ke apport wa sengelo, lo kene kio. Dimi Lambert naka, atu wambo occuper ko poste ya mena, ndo d'ailleurs dimi mbiaka tete malamba cité, la makata te honorable Moïse Ekanga Ndjala, laka wandji depuis kakini o cabinet, tshi atondo, ose lo mela wata, vote yata eno ndja. Nani, honorable Kovi, précision keto shi lo sujet kina. Précision. Lakate depuis mbala keti, lakate koshemele Maître Armand. Miti nakata ya lo débat politique. Da woye wandjo défendre wa leader yakiso, ndo wa candidat yaso, osoka yonga débat politique. Là, ane tolie lo débat dele plus vraiment scientifique, da to comprendre. Kama tayo otoloso, wana yo mutalane, iwi koto. Iko ka répondre lo waso tshe. Mais we même aka répondre. Amena, otoko honorable Moïse Ekanga. Depuis kele kakaye mze, ndo kakiane nde kolengo. Wa élection watondaka uchama lona, lo 2006. Mais depuis kolo problème kele laso, tateketa dakiso da Sankuru. Plus précisément, loto wa Lodja Kimi. Toyela shonjo teketa langage laki. Da shonjele ano asengelo, ase Lokenye, ase Lodja, loki. Ndo teketa ye mala to ane weya eso. Da vombi ano ne, non. Donc, kando ko message oto atanda tole tsha Lokenye mbala kene, eko paka message wa réconciliation, message wa ki, message wa unité, message wa non-violence, ndo message wa non-tribalisme. Keso mbele dimi ndjaka ndite tekete dime, oyo tone no, loke kambule kandame, boye mila kusemi wana, no, dima nyumba engola. Halo kicho toteketa oyaso dime. Omwe, kohiko yeyo nyo topola, kunyumbita nyo awo, ondo aseka nyo ila nyololonga, mbiaka mbuka da mbala kene, teko la posaka jeunesse responsable, teko la posaka jeunesse nyeya, ko kasala wuyi, wa promettre l'avenir wakiwo, ko kahawa no sa dikuta kumjo dibe ko de sala kolo, ko liko ndo vwanjala. Keso en général, la teketa la kene kena l'élection, watata tshu. Wana wa mérite kundja dikatshi lo Lodja. Donc, awuya hinda so, mboye mi la kosemi, tone tutu hembi wa ajo mbitana. Lo dikambo daki, Armand Lukeka, hinda ta so deko wule fulamete wa yo ko kabela koshe ya, ne da nyuto djaki lo kene ki eta, emba conflit ya mbota teka, avant ka emboto lo Lodja. Bo, dimi la aka moto atanyi conflit ya shinyi. Conflit ya ko ngaki ko entre wadi lomi, conflit ya ko, parce que conflit ya ko lo woho la woho. Wadi lomi mbe ka ndolo lo du eko conflit. Atolo na ngombe ka susana wo moto lo quartier eko conflit. Donc, abo yango ako ngelo jeunesse, c'est normal. Mais conflit kamo tane makakiye, la kamole, dimi hambu kienyi ndo haki vive. Lambo ki vive, peut-être, lambo toma déjà ndedo. Mais la kimi lo dikela dami dimi hamenya uyo mbo tombo kaki. Uka uyane, dimi tari tela yo kuka dimi la kosemi dikambo kono. Puisque shombe yaka, ye malo kene ke yaso, ta yo koka, la appui wato akina we la même tokanyela so, ta yo koka, hein, mbika lushilone, ko shombe tsha lushilone, lo joli ya koka, dato tshe no dimena. Ete kona ke kwe bambu mungane, oto tshela ya la, engo ka mindo limbuke. Kuna katamboka, kona ela na eteko, ayo, la réserve, tambo dje londote. Ashi wo tongaka, aso kutu tshaya lo. Armand Lukeka we fonya kada, tane da yo ya la facile, atu wa yo ta, wo na dikenda we tana, eko kola malo njobu, ende ko mete mboloko, Wa yo kuka ndjodje ekolo lawo. Non, toshana ndjovu 50, awe otone yende tsho, kadjala 18, we mete mete, wa yo kuka ndjodje ekolo wemboloko. Teko tatshule moto. Tayotana, c'est en dehors akene kama totakada mendeno nyaye. Teko tatshumbala kena mbita tone Nzambi hasombe. Nzambi hasombaka. Kuna ka Nzambi ambotondjotola akinde. C'est-à-dire, kango ona dikanda yalo 10. Ko Nzambi ambosalama, wenda te tshoka tosala olemo. Nde ko obligé asala. Ah, personnellement, dimi, la woke ami, l'otala ami kana non. L'ekolo mbita dite, eko tada yo moko ka dimi la kose mbita yo di réaliser. Kango ona ha 100%. Mais tayo okoka, l'appui w'anto weno ele latoyamboka, ke ngelo na ke dimanyelo bu, kete tayo takalo yena kakolo la lekolo. Ndo weyambolombe dimanyelo lolekela ye? Onto tshe. Ono silo kenye tshe ambolombe dimanyelo l'onango kina. Ongelo silo kenye, ongelo se Katako, ongelo se Lumbefu, ongelo se Lusambo, lakakoke takana kolo. Sho teko londja la lodja, nondo da kimila walomba da, toshi pouvoir kene lo famille, kele toki gérer lo famille. Ta toki gérer ke lo concurrence. Puisque sho hate dimi, naka wende kami falanga dimi koleka nyuma. Naka wende kami nyuma, kete dimi koleka wolo wa demba. Donc, ndoko tolaka tome Nzambi landjo, nako ndeko tshe faible. Ko bulengo kimo, osombe dikambo. Komona? Oui, oui. Nakeno wekela falanga. Eya do kinongo ndeko anyuma ka wolo. Weto hemba la kutaye, ko lui ko neno otomo tshaka vo ludu. Tshikele loto wanda ka hindu kinongo. Donc, totshike, tono hasho munga kame. Kote, lewa akombola dimbola. We bu sûr da kene ka mbote Emmanuel Ramazani Shadary, ndayosala. Ndayosala ndoke. Lotana. Puisque Emmanuel Ramazani Shadary eko quelqu'un qui était dans le même, imbibé des mêmes échecs que la président kambotshika. Donc, nde hako kenyo tote yoso nene no, aholewele Kabila hatangila sala ya fumbo, nde kambotasomba sala ya fumbo. Laso Shadary. Ça, c'est impossible. Nde ko le principe ya continuité. Ah, continuité institutionnelle, mais ko continuité d'individu. Vous savez, continuité institutionnelle. Ouais, mabota nga so te. Puisque programme kele lande ko atedimile ko ndjelo continuité. Ok. Continuité kela ande kene, eko lo système d'individu. Vous comprenez? Parce que wonye ndelo programme ka système d'individu. Ah, institution amba continuer. Vous comprenez? Parce que institution amba continuer kanga adimi. Alors, wonye ya ma adimi président de la République, on dit ce sont les hommes qui passent, mais l'institution tshikalaka. Alors, wonye tenda tende ko continuité. Que le Congolais tshe ndana sasa gruwe donné, ndo système ka fonu, ndo système ka nyoi, ndo système ka chômage, ndo système ko wola, ka totenda tenda yo nyo wola, nde hato koka. Est-ce que weko mena da ayo ya la facile, le onange so Tshilombo da nde sala, da nde mbi ya nombola ngilo kene ohoye, ngilo ambotshi akatshikala yema, onyama ye lota dimbo, eme nda fuku we lota dimbo halinga, nda ndo kome, yama ndo nda ndo tate. Est-ce que meta oya le ma facile da nde sala lotumu, oho otanyindengela, eta otanyindengelo? Bon, munga facile ou pas, le problème keko lo wa priorité yakanda te da ndayoyisala. Lo wa priorité yakoshi, wandja aswangirwe lo ate non, lushilo ku moto au pouvoir, la moko moko mwa wandji wa Palais de la Nation, priorité yake midjonye, idjo mo te shura o nyonso pointer. Totate mbinda. Totate pointer otoi, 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 otoi. Priorité kanda hone, haka ya kumoka hone mbo ngoma ndosa priorité. Ndeka wa priorité yakinde. Mais dimi fonya kani ndji hawa kanu we laso baka lo priorité la nde molo kanu lo mochilele informel. Laso atoko diha. Ande hayo kalo la leko tuo. Bo, nde ndji haka nga ndi, shote kuna ngambi ya ro, nda shota mboto. Wanaka to django, va wa mudji maka ndjoto to. Parce que lo kanu ka mendela ka tour à tour. Elo, ndanga. Kukongo di mamoto, mamotomba. Aso, vo ane yele kukongola ka, wa kukongola mbala kene, kunda omba dja. Donc, mbele problème ya lo kanu. Dimi fonya ka dimi te, bu facile le président ka République, da nde vraiment ndja sorte lo degré de lengelo kaki, katondo wa anti-valeur, wambo construire déjà wa yoko wa valeur. Et puis, da nde ndosha, ohomba wande sala kambo aswala nga nde sala, naka peuple ka yokoma yema la révolution mentale. Bitone changement du esprit wa Congolais, yonge accessible, adapté la pouvoir akala nga nde gérer, ayonga dimena. Et les plus grandes difficultés inda alors, c'est sur le niveau mental. Car d'abord, un, Ma le na yanda ye choix Kasaïen beso, même si aujourd'hui on se détache dans le cadre administratif de province à l'écart. Mais teko mbemba shulu Kasaï mba, teko lo Grand Kasaï polo ndo kaki. C'est parmi les provinces qui égorgent un grand nombre d'illettrés. Et c'est la province aujourd'hui yambokondjolo wandji la ngielo. Donc le premier problème commence d'abord par sa propre maison Kasaï. Lene le problème keko très grave. Dande adapter, kene kalanga nde imposer état de droit. Et l'état de droit, nde imposer, awa imposer, commençant par sa propre maison, que le Grand Kasaï, ça c'est un défi très grave. Wambotana ngielo kila anto eko minana gratuitement. Hein, anto weko lo mbidja anto lukanu, aha Kongo l'enungu. Kuna wetondja anto asoma loviki kambo weke mina mishatu. Kumbatola loviki wo wanda. Ce n'est pas chose facile. Eko wolo. Kawo, dikambo dia hende, dakatalangishosa ola ana lengo nyonso woka. Lambonyoteka dimite, alo Sankuru naka weko lohomba wendja wate yosawolela so, yaka te yosawolela ne. Olieka we, tayangana ye lo kikamba kachate, wato wondelene, Georges akesi lo mbaka ndato tate lo alo Sankuru, awe aso aya bu, hato yoka wo mala ndo wandja aso ate to kasho kasho tamu to ndakata heya malene so, wa mominda, ontome la tondo ka juge, ke la tondo mbosha. Ontome la tondo ka juge, ka to mbosha olieka to mbidja la china waketela na, awe aso aya bu, tonyo te wo so nyo ane wa tetela paka awe aso ato. Tanga tete dikambo dia hende, denda na awe a province kakiso, la ndone alo Sankuru, Maître Armand, wa soupçon yoka so, wa tekomboka kambo efulefula, wa prétendant ya lo gouvernorat ka lo Sankuru, hale lecture la sale, la milice tato moya shombisha wa kombo ya obu, ngande wa sale lecture la, wo, lo, ho, wa, to, ane, wo, ka, ya, walanga, choto, postule lo Sankuru, oko wa gouverneur. Bon, dimi fonyaka dimi te katondola yolomba wane tya yotoyela l'émission ne, ase famille, ase parti politique, ano ase Sankuru tya welela wa lien, kanga dam ya amitié la wa députés provinciaux yakiso. Engo katondoka kama ngena ngena onyaka mo shi liste la wa députés, kumena kada 90% ya députés provinciaux weko wa jeunes. C'est-à-dire, ce sont des gens de ma génération. Ko anto wele lo génération yakiso, shotaka lombe Nzambi. Ndotaka ye lomba ka unya shongone, non. Teko lo nanga changer Sankuru, mbisha Sankuru génération kina. Mbisha Sankuru souffle ki kina. Ko Nzambi amboka alombelo ane, kambo to sha assemblée provinciale wa jeunes. C'est-à-dire, à partir wa kaki ye, tambo kime destin da province ka Sankuru lanya. Taye ya to nyembo to ka de part et d'autre, wa nama mungo wa gouverneur, imi nombaka wa électeur, wa niro wa provinciaux, wa députés provinciaux, wa mine beaucoup plus sur la jeunesse, sur la génération compatible ya kondja wa reproche, ndo kondja wa avis, wa male wa expert, ndo wana homba munga accessible. Ahonela shombo sala critique ko njoto namisha. Je pense. Njoto dakisha. Eko wa nengola na tout ça. Eko humba da wa députés provinciaux, wa réfléchissez en dehors de moyens financiers, wa réfléchissez en dehors ka wa corruption, wa appartenance, là, tout ça. Et même au-delà wa parti politique yakiwo. Parce que wa te donné, dikumanyi dingu tye de lo Congo, ili wanja wa parti politique, ils sont sains d'esprit. Toko wakango bata so donné, à un moment donné, dikumanyi dakiso ont beaucoup cédé. La wa, à même accointance yako, akamwila, woluduka no dakiwo, wakatodje wa gouverneur yele, hawongi ya possible, evo tolangelo chatondo, kumambo to kumone unyone, génération yakiso tambo sa pouvoir lo province, onyo todje gouverneur, qu'il est accessible. C'est-à-dire, on est lako kasombo te dikambo konde mboka. D'abord, un, ya lonto. Yele la histoire wa dinena, lele lo sanganya. On est lele la sens, kande chumanya na ase Sankuru olu yotoi. Excusez-moi, parce que nyate ta sa akambo alo Sankuru. Surtout we male ko mate na la washo. Dimi ma lo Sankuru, comme candidat député national la lodja. Et si je parle, c'est avec peine. Leko lo nomba encore une fois, kana otononga dweda mbika dwedi kuchikila muke wa députés provinciaux adwe. La malanganyo. La malanganyo. Seno yaki anyange sula mama yakiso iko la anyanyo. Pour l'instant. Nakanya yo ngena ngena de fula kana nganyo keso kene la Kinshasa lo tongi exilé. Na tu kande kange komika la kaso. Nyo tu nyo to vote, vote, vote. Nyu vote, vote, vote. Kete wa intelligence wa notomba kamba nyu elemu. Kanga vo nyu toteka wa poubelle yake nyu, hawutongala ta vo nyu tote poubelle to. Nyu tovote kene kahombama, kele utile, kele sho toyonga so lemu anyu. Ta ko nyu vola plombe, te ko lokombola none tonga so lemu anyu, kanga one mi nyake poubelle kamaka président ka assemblée wa lo province ka Kimi, ça me fera honneur. Ngande dem. Elo, amalukika. Oyamboya lane, wakambite, dimi halanga katsho ye kukotola ta kusheshe, wakambite, watelo amboya ndjo sawola daki onange so le Stéphane Mukumadi. Keso dudu. Stéphane Mukumadi, langambite anange so, Stéphane Mukumadi eko omoshi lele candidat gouverneur lo Sankuru. Parmi candidat hiyaka yala so, ombotshiami le son excellence Lambert Mende Omalanga, la okina eko onange so le Stéphane Mukumadi, ndembele candidat indépendant lo gouvernorat ka lo Sankuru kakiso. Armand Lukeka, hale yaya ndeleko, ndo dimi ndo nyu katanga découvrir lane na nde ndamboya te dudu dimi te ta nyu te. Lasha wa candidat yako tshe moyo Stéphane Mukumadi nde la ombotshiaso le excellence Lambert Mende lawasha moyo hiyama. Maître Armand wamboya, elo haye ndjoteketa da yamboya ndjoteketa daki Stéphane. Stéphane ambotomba to. Non, dudu, a dikambo. D'abord, lasha anto tshe anange so ane atoyela mo efula. Wane oyela wa Putu, wane oyela ane, wane oyela hole wa yotoyela tshe, moyo lenyu. Eko ohomba sho teketaka, ndo da Sankuru, ndo da anto. C'est-à-dire Sankuru, atombo djashileko, na so maka sho teketaka daki. Stéphane Mukumadi, eko candidat gouverneur. Aso, ayongo ohomba sho teketaka ye mada anto tshe. Notamment ndo otro, one lamboya ate ndjosale politique. Kandjokimanya kana kandjokenda kendja ngelo, ayongo ohomba ano ase Sankuru tawe yema, lo toki yema ende. Dombele ohomba efula. None totekete. Dimi la ndjotekete unyo one Stéphane Mukumadi, lo unyo one te kwande. Te kwande, lo bureau wakinde, mbeso, teko lo tene. Ok. Aya yeleko. Teko lo tene direction da bureau wakinde, wa cabinet kakinde, pour des raisons ashombeya, mbo wamene lo victoire. Lo gouvernorat wa Sankuru, au regard ka wa ambition tshe wele lande, hatongi vraiment la recul, hatokaludila kango da sho mbo soutenir. Voilà pourquoi teko stimula yo teketa daki. Elo, hata one ko diaspora, nde la Putu mbadjasa, nde la ane ko la bureau déjà structure kadi mena kambota te fonctionner la ane nyambota te olemo ako, we yeleko, Lukeka to ayombola ya yeto oleko. Non, Lukeka, mbele directeur de cabinet. Jusqu'à preuve du contraire, directeur de cabinet kaki candidat gouverneur, et son porte-parole attitré. Hein, aso, mbaka yenyi, on est là pour des raisons ashombitana si Sankuru. On est, afumba muka kalumba, onga tolo nongo. Hein, donc, preuve katondo kalumba, ndo ka lo seno la ordre. Hein, il faudrait qu'on ait déjà la structure d'organisation avant que komone mo pa kalambo. Armand Lukeka tanga kalola lo dikambo daki Stéphane, anto tshe wakamimbolaka, la mele wakete la akate wate ayo ya la candidat, mais lota na haya di candidat. Anto so dimbola so kambo ke tono ashombeta. Bon, dimi toteka, na se Sankuru, vate, tokombata he dimi, aoke, mba komole hembo, parce que mo tshayo hembo. Il est vrai, aone capacité mbaki kumunga, intellectuelle ou de force physique ou de force morale. Mais c'est un problème dû aux moyens. Katondo, parce que à mon retour, malo Sankuru, malo Lodja, dimi ndjongala yema ya handicap ya ndjoto lukanu. Et que ça a démoralisé tout le système. Aka décourager système kakimi efula. Ndo wa partenaire efula ne pouvait plus faire confiance. L'état wa violence nyi akama subisse. Ndo injustice one wakimi victime. Aso, aka démoraliser beaucoup de partenaires, ce qui a fait en réalité que hatokoki réunisse moyens financiers, déposer candidature en titre ya wa caution, la kambo akina nakoka ndjela candidature ka gouvernorat lo Sankuru. Mais en dépit de tout, teko. C'est-à-dire au travers quelqu'un, nous sommes là. Ete tatakome lo période ka campagne, mais tatakome lawo, mais wamboto déjà akambo ane weko habitué émission wa lo Sankuru, lakatshi te lam'akambele wa te Dudu toyono asho teketa uyaso, lakatshi te toko teketa daki Stéphane lande, ate fula mombi tone we mbitaka londjo lo tone hato weye mena yanda ye, ate kana divombo yoko loshi, la wamombi tengaso. Maître Armand, élection wa lakaso, eko élection, embia élection wa gouverneur, eko élection wa sala wa députés provinciaux, et wa député ndjo ya sala weko la wa regroupement nani politique yakiwo, la wa parti politique yakiwo. Stéphane aka postuler oke indépendant. Est-ce que vraiment un indépendant bukanga la député otoyi? Bukanga la député otoyi sur le plan ka no nde ko ka lo regroupement politique otoyi. Nganda yi, ngandi vraiment. Enyo ati wa chance yakinde yeko ima usanu, ande beta? Non, chance mbu usanu, mais dimi leko lo kote dimi te ahambala katondo kasho ana wa sengelo ke motshi. Mbohe awuya wa regroupement, kovo des idées lo twangelo kakiwo. La ko exemple, Jacques Mbadu la, ane lo Bas-Congo. C'est un indépendant qui komonga soutenu, paix à son âme. Il est décédé. Koko a député wa lo Bas-Congo tshikala indifférent contre wa considération ya wa parti yawo. Kovo miner sur ona angewo, c'est-à-dire vo abandonner wa parti. Kovo miner sur ona angewo laka wenyinda eko capable. Mais il est vrai, paix à son âme, l'ex-gouverneur akatasadika quand même quelque chose. Oui. Le Bas-Congo. Nous avons des jurisprudences la Kisangani. Ana se Kisangani wa députés provinciaux décidé kovo abandonner wa considération de mot d'ordre la wana tout ça. Kone sho tambo miner l'indépendant. Kovo mbisha indépendant pouvoir. Teko la plusieurs jurisprudences. Paka longelo ka. Sankuru ke hake ya ye vraiment jurisprudence ka jouer lo Sankuru. Dimi mbiaka dimi te lo onyone. C'est la première assemblée kambonga élu lo considération ka directement il siège l'assemblée provinciale. Ahone wa les récupérer wa ma lo Kasaï oriental. Vous comprenez? Et nous leur donnons la responsabilité. Kavo weko la dikoho dashi la chasse ya dja mukime wolanya. Et wa considérer da Sankuru eko kolu elenge. C'est-à-dire, vo monyi ya lonya la dja, c'est-à-dire wambo tshuba Sankuru. Vo monyi ya lonya la shi, c'est-à-dire wambo dja woladi. Takikola ato ahede wakata tshoka tsho lo nganda. Mais tambo yotana tsha lo nganda lako, ona ngeso motshi akayala sanctionné par la justice. Wambo yena da Stéphane Mukumadi eko la nationalité hiende, kene ka se France, kakana kasungu la nationalité congolaise. Laso ne bu Stéphane akoke tsha otadi mboto ela Lambert Mende Omalanga, Nyama Sulu lokodoka. Ayanda mema bo tshikala candidat, okoko candidat unique. Polondo kakila milliard wa mbenam. Question kaki so yala, les conséquences sur le plan juridique, et disons, sur le plan politique et la sociale. Avant ka awuya candidature, nyakenyi ato aka marché ima lo sambo polondo nyoi. Onyone, naka wambo confirmer CENI ambo tata ambo retirer candidature kaki ona ngeso le Stéphane. Nganda otoyi kukandje sho ndja, ahomba so sala, sho ana wase Sankuru, da kindja la lo Sankuru kaki so, Maître Armand, osombe dimbula da kombolami. Stéphane kaki ewe, mbatka yela ano ate, dimi directeur da cabinet daki Stéphane, Stéphane wambo nya. Bon, Dudu, dimi laka, leko lona laka loya dikambo so, mais dimbula daki ye, eko tumami da dimi mboso ko tolanga mbosa décision amoti sur le plan social et politique. A décision à plan social et politique, aha dimi mba osa. Population mamba ndja osa en charge sur sa propre situation de vie. Population kama menone, non, dihole da ya sota ya la fumbakana bu. Donc moi je peux pas, andjo sa décision, on a certaines mesures, là comme la population ka Sankuru, parce que kanga marche kate ya lo sambo keso. Non, on ne connaît rien. C'est-à-dire, population a fait sa propre appréciation. On a dit, responsabilité. Donc, la même chose que demain ou après-demain, s'il y aura là des responsabilités, monga relever, mais les populations voient, mais quand monga responsable. Mais population weko toujours monga témoin, lo kene kasalema. Dimi kene ka yo mote que, tambole kaditaka taka lo wa réseaux sociaux. Hein? Lo Congo kaki so, oto ke monga nationalité hiye. lo Congo. Congo, procédure ko ka nationalité yindi he existe lo Congo kakiso. Soit weko étranger, soit weko congolais, un point trait. Koko ambotumba paka lo le Stéphane kambotumba double nationalité. Donc, nde Stéphane kambodja lo lodja, on eko la double nationalité. C'est l'unique, lui Congo ko tondo. Ototo lambotumba la nationalité yindi ko paka nde. Or, le droit congolais, nationalité yindi he existe. Mikanda weko wenya mone nde, mikanda weko wenya mone nde bu la nationalité yindi. Ça, c'est un. De deux, dimi ngenangena ke fula dia avant ka we publier dikambo kana ka we ngenangena no lokombe, tokeya sexe ka kona kele lo ona. Ka ambo ko donner wade ambota, vo tombula ko ona kona mondo ota. Kwa ko tona omoto kana ona pami. Du fait que ambo rendre arrêt, ko eta tembo sa poudre mbidja lote. Kana tate funda n'importe quoi. Takenya anange so lo wa réseaux sociaux, weko funda, oh, wambo ordonner arrestation immédiate. Oh, wambo invalider. Dimi leko la arrêt lane. Arrêt ako rendre cour d'appel kamala lodja. Ndo ko diho lote do tombi mo ka invalider. Ma lo début d'arrêt pololo komelo. Hawotshi, hawotshi, ona mo ka invalider. Mo ka invalider hatombi ma l'écrit waki juge. Mais juge aka disposer dia nde annuler décision dia CENI. Décision dia kona? Décision provisoire ane dia tondja deux candidats lo Sankuru. Nde ko annuler. Donc, c'est donc amba annuler décision dia CENI, ete vo aka nde wa bu. Vo aka hinde tshe wambodjase, pomba ka CENI mbosa décision dikina. C'est-à-dire, onya teketa soso, naka, si nous voulons constater l'arrêt. Maître Tokalole. Ça, je parle en tant que directeur de cabinet. Après étude minutieuse, lo cabinet kakiso, dispositif dia tondo. Cour d'appel kakiso ka lo Sankuru ate, il annule l'arrêt et la décision de la CENI, ayant retenu monsieur Joseph Stéphane comme candidat gouverneur. C'est-à-dire, Joseph Stéphane est utilisé comme indice wele lo décision. Oto nonga nde ko la wa référence ya décision. Tshike ndo oto djani décision numéro tel, tel, tel. Voilà. Donc, Joseph Stéphane, le premier dispositif, il est utilisé comme indice wa lo décision annulée. Donc, décision nde eko annulée. Deuxième dispositif, maintenant, il ordonne à la CENI de radier. On ne peut pas radier quelqu'un qui n'est pas encore invalidé. Radiation eko conséquence ka invalidation. Onso, mbolanga no kosola français yake, dadi konya comédie, mais na koko hawo sa di tout ça. Mite, ayo ngololo, wate publier engo ke motshi la internet, omba valeur ka ngelo kakiso. Parce que dango dingo ne peuvent sortir que ma Sankuru. We atena otombosa arrêt wa cour d'appel, we ate non, la ta de ma lo Bas-Congo, kunde publier, kana ma Lubumbashi, pratiquement impossible. Kao. Stéphane, okoko ngani wamba annuler. Conséquence kaki nde sur le plan juridique, c'est que cette décision, nani, arrêt annule aussi même la décision de la CENI et ça annule même candidature ya kwa yende selon conséquence, nani, lo compréhension. C'est ça la conséquence. Puisque un jugement est rendu au nom du peuple et exécuté au nom du chef de l'État. Et que, vo mbekone nde kele le magistrat suprême. Ko onyo ambo rendre président ka cour d'appel jugement nye, ou arrêt one, c'est au nom du peuple. L'intérêt du peuple est dedans. Et l'exécution doit se faire au nom du chef de l'État. Mais jugement nye bu one yo bu appelable. Jugement nye subissait ka wa voie de recours. Non, non, voie de recours bu, akenyu atuche ko mbita lo wa réseaux sociaux, leko lo nanga mbita, dikambo ndo ko voie de recours, amboshila. Onya teketa so one, jugement nye eko déjà frappé d'un appel devant le Conseil d'État. Eko frappé d'un appel. Et appel est suspensif d'effet. C'est-à-dire, onya wela appel ongo weko, jugement nye produire ndoki faute. Et aso, weko nanga mbita na nyo ate Stéphane ekeko. Ah, mais Stéphane ekeko, non? Ndo ko toyake la assurance. Appel, loi mbitaka ngane, wa décision yele rendue lo cour administrative d'appel en matière de contentieux électoral, yeko appelable devant le Conseil d'État dans un délai. Arma Lokika. Bien déterminé. Bien déterminé. Mbako tubite, onya teketa ma yela ane, cette décision est frappée déjà d'appel lo Conseil d'État, lo bingu lone, le Conseil d'État va notifier la date d'audience à toutes les parties, dia sho ndjo samba. Ça, c'est un. De deux, cour d'appel kakiso ka la Lusambo, oli ande siège en qualité ka cour administrative d'appel, aka siège comme section administrative, qui n'existe pas en RDC. Alors, wa irrégularité so tshe. Ahalane, ayo otosha temps, ka sho expliquer ano asengelo, lo émission wa ngane, qui soit en caractère éducatif plutôt. Onya sala so émission, maka shomero ne, no, to tshe weki droit, mba yotoka. Mais eko éducation, ya moto va profiter. Otshike kombole dimbola ene, hami mbodi dimbola swelo, ondo dimbiaka toyala lapa. Lambert Mende, Grand formateur, ça il faut l'avouer. Amboforme efula, ambokimanyana ase Sankuru, nyu tshe nyaketele ekolo wakinde. Mais pourquoi ambotomba paka nyu ame ana, omtshike mimbole dimbola so, nyu ame ana ase Sankuru, wa intelligence wane wokimanyisha mende, wotombile ekolo wande mbotolosha na Armand Lukiki? Doudou. Parce que nyeko nyu ame ono osolemba, osenambelo nyu tshe, ewo pa génération nye odjishanda nye yokimanyende, amotshidomba kimanyande lo kalasi, atomba nani Nyamasolo nyu tshe nde. Wembe yaka, ndimi lakawoki, au travers wa dire yake honorable, mon papa Lambert Mende, ka nakavombovote, nde ayotendre la main, avec un esprit d'ouverture, de fraternité, de solidarité à tous les frères et sœurs du Sankuru. C'est une phrase qui m'a fait très mal au cœur, parce que génie ndjo ya réflexion, il en a. C'est un inspiré. Eko la lomba. Ça, personne ne peut le contester. Mais peut-être, otolo lo seno, il doit savoir quelles sont ses faiblesses. La grande faiblesse, nde he gérer wa intelligence wa entouré. Des mauvais chefs. Owandji mbonga kolo. Le problème, c'est de la gestion des intelligences. Responsabilité, on même Armand Lukeka, tushake Doudou Longombe. Puisque Doudou eko onyoso, même si weko mbika droit, mais weko journaliste en face de moi, onyone. Oui. Alors, olimwa homa mimbishone, hakoke kusha we, puisque Doudou eko dikila daki, mi eko naki mama papa, et je te donne charge iye hakoke memba. Onyayo, otoko takanyo, otolo charge ndjo. Tshe kwa lola kapaka. Dis-moi. Elonga ndame. Image okina. Nyambomo malangu lashi, shwangu wena nyambomo malashi. Pourquoi nyamboya diriger tsha lenaka wayaki onungu? Parce que lakenja image we komena wata nyekota tshu. Population ekota nyembe dja lenakavu onange sungu lakavu pulotana. Wembe yakada onyaki susu akata komena lusambo. Mukumadi ndosho tshe ndo kotaraka home mbita dikambo. Population makata tugideka. Ngero ko tundu amboya mettre d'accord. Wayo ka amboya mettre d'accord ndo tshindo wake mukumadi. Wayo ko tonja ko tena ase lusambo bu Sankuru ko tundu. Mais la lusambo teko la tetela. Wase uja shina. La lusambo teko la tetela wase Katakwi. La lusambo teko la tetela wase Lubefu. La lusambo teko la se Lomela. La lusambo teko la se Kole. La lusambo teko la Kuba. Teko la Luba. Teko la Asonge. Wa longelo wakatoneno ongo hakoke munga candidat puisque ndeko français. Point barre. Alors, mbende candidat. Alors, je vais finir pour vous dire que Mende eko à la disposition ka wa proposition. Tshe ya shama, puisque nde hala ondo ko candidat oto yilo concours. Ka ngone nyu vrai wa réception kina, ndayonga toujours candidat. Non, non, pas avec, déjà ça, il faut vraiment supprimer avec du goudron. Losaka lekondjai. Maître Armand, réaction. Doudou, je vais être bref. En premier lieu, akambo akungifula. Supporter que je réplique. Raima, onya, bunde fula. Je parle en premier lieu, ambita done elembe wene wakatela mukumadi bu batamidi mite, sans mukumadi lo Sankuru à l'heure actuelle, avec l'honorable Lambert Mende comme les deux candidats légaux, élection honga wa gouverneur. Naka lokombo la élection dans le délai de la loi. Conclusion, kaya. Nde ozembo sa décision. Kanga dikuma yida so dikina nera ta kanyarone, Monsieur Nangaa adihole BRTC. Décision dayo ndosa. Décision dayo ndosa da nde ndihola BRTC, dimila yodi attaquer le Conseil d'État en annulation. Kanga président ka République mbosa ordonnance wa nommer un commissaire soi-disant spécial. Là, il a attaqué cette ordonnance devant le Conseil d'État. Et ça, c'est le problème. Akambo eko to wa shoteketa, mais teko déjà, leko vraiment la soif, puisque les confrères ambo soulever élément efula ele, bon, étant ambo shila. Mais simplement que je ne suis pas éberlué, surpris ka position kaki confrère ka nde mbitone sans Mukumadi, il n'y aura pas élection Sankuru. C'est tout à fait normal. Ande sala plaisir le client kakinde, c'est normal. Il lui fait plaisir. Mais je vous dis que naka, avec élection, là, un Français à la tête de l'exécutif, ça ne tiendra pas. Il n'y aura jamais élection naka la français. Non, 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 là, moi, je ne laisse pas passer ce mot. Bon. Pourquoi ? Puisque Mukumadi n'est pas français. C'est un Français. Et c'est une mauvaise réputation à son égard. C'est un Français. Wakoyela, diambu vɔmbe aka discours ake tshe wa la Lusankuru. Donc, loke maka kumbisha, ndoka humba mimbite ano, si Sankuru wana yela émission ene. Katondo eko mbakalo ya Lusaka. Parce que peu importe, sho wana katondja turu done toteketake, kana tuchura tundu tunlo, tukimanela lemba, tusali ngane. Mais dimbi akadi tomomo, dihurida kinde. Akadjase kava kandi ndala kuni nomba uNyashungu ate Zambi, otokimanyi uSankuru. Kana Zambi kimanyi ya Lokeka. Kana Zambi kimanyi ya Mukumadi. Kana Zambi eko tamba kanda tala okandila olu uhwande. Ndo wana kalomba ka Zambi. Ndo wana kalomba ka Zambi yaki wo. Sho mbakalo ya ka Lusaka. Puisque tambokoma lokomelo. Ka page katondo, katadakiso eko da sho lopepe lone luyuyula. La victoire yoma l'élection, donc constaté. Donc, yo, Maître Armand, tamboshidi ya nyambolosha ti lunganda lamboshila Stéphane Mukumadi, gouverneur ka Lusankuru, eko kene kakaya yange, tambosala au moins 4 mois wa radio, télévision, ya shi tshe te eko teketa dikambo so. Onyonso nyeko eko satisfait? Bon, leko satisfait. Leko satisfait, ndo hadi me teko satisfait ifula. Puisque, qu'il pleuve ou qu'il neige, totonga paka la kanka mo tshiko tonga satisfait. Mais bu défi, done satisfaction kaki Lokeka, eko nde prouver kina done ndekili, non, non, bu défi. Leko satisfait, puisque laka soutenir candidat ku candidat ambeta. Lakalomba ka Zambi, da kotshami, okene kakanyami, kambo kotshami. Donc, satisfaction kakimi, kikundja résumé katondo laso. Ayo numuleka munga bien, naka kene kakanyami lo Sankuru kakiso, kambo kotshama tu, tambo comprendre sho tshe. Kanga ha sho tshe hatoki wohoto yi. Mais amo tshi wongi suki ava comprendre. Done kene kayanga so, aha paka victoire électorale. Mais teko lonyanga victoire ya nseno yakiso, yongo kato akina yaka bucha so ndo ana so ata ne Sankuru kikina. Na kambunga maintenu l'effort wato tshe, ayo numuleka tshe munga satisfait. Oka misala di manyu, anange sole eleka, shomba shoto kuwa inde pouvoir keko la nyawaki Joseph Mukumadi Stéphane, nde la équipe kaki nde tshe. Armand Lokeka, est-ce que we mbiaka Sankuru dimbena, ndo Stéphane mbiaka Sankuru, mais we lo politique, wambo tambeka lo politique yi maidja, politique kala kaso we ki yaka dimbena. We ko suke suke la Stéphane Mukumadi, haleka na we keko directeur ya cabinet pondo kaki. Parce que ndama katelwa, akotaka shi tshe, kanga lwama kamolongola lo média ati directeur ya cabinet, we keko ba directeur ya cabinet. Kele bon, kombole dumbola. Dudu, wandji, eko paka nde gouverneur. Mbo organiser ato akinde, naka nde ambotaka ati dimi, kitika dimi. Armand Lokeka, oka wamala nde paka document, nde paka wandji paka wabosinya document, da uteno na Armand Lokeka directeur da cabinet, oseko réponse wa yimbe fula. Da mele wata sinya, Armand Lokeka mbe vida nde teke. Armand Lokeka mbiaka défi mi dimena. Zambi naka nde ndja omba kaki te nde halange vambo kime. Mais wambotomba seke yaro wa kime. Nduku, il y a personne. Oh, so meta iko la raison. Nduku, Zambi halanga to bo kime. Onga ta, onga nde hena. Mbo mama nde halange menamo. O tatu miseke. Yesu tomba ima ko wata kotona ndele kututu sa. Donc, dake nduku tulile ntusha. Ça peut arriver un petit privilège de souplesse. Katumo ileka. Parce que oto ndja salaka ima intelligent plus k'ato tshe. Kona mbo ya sala ima yimba, nde fana rona ayo demere paka yimba ndjo, kana lokeso longo pour le faire. Non, non. Dimi mbere ti ayonga wolo kanga famille yande. None, pako se famille mbata mbata. Je le dis, leko lo mbita bien. Ayonga wolo. Au moins, kana onge sens ka envoûtement spirituel. Mais nakakeso bu, ayonga wolo. Ndajotana privilégié. Kayonga au-dessus kelembe lo Sankuru. One, non, nakawehe la loso bu, oho tate ya Atumbu Funda d'ailleurs, lakate dimi te la yo te, sho muhuma na nde dimi te, okumadi la to ambutate kufunda one, ewa ambutate, tundu, tundu, halungula tu téléphone. Awuya motshi lungula mi appel, motshi mbodeka mino mboda uwanya. Non, il est vrai, il est vrai que les gens peuvent dire ça. Teko la 3 millions d'habitants, on peut supposer, lo Sankuru. Gouverneur Malambeta Lwanji, kange million kato na kamba atenya lo téléphone par jour. Oui, ça c'est vrai. Et que unyone, structure kaka mukumadi kutu ko ba gérer mukumadi. Comme dans le cadre politique administratif, watonga implanté au grand complet. Oui. Eko, amema motshi nakande hakolongola téléphone, ombele. Dafa swakile. Nako, non, konga toko mbola position. Parce que structure kahomba soutenir communication ko wandji tshe atonga implanté. Nous ne sommes que dans les 7 jours ya mondonga élu. C'est pratiquement impossible. Ka sho mbosa wa faiblesse ya ko wandji aso, ko sho tate mito, pourquoi ne atolongola téléphone? Non, non. Dimi mboka, dimi émission atondo katasale dimi la Yelo Radio, la makatombe wa liste, liste ma atomba, je pense, jeudi kana nga, ko dima esale émission lo radio. La makayoshi engagement la tondo katu tshe da soutenir mukumadi hambiya. Elo nyambotsho nya itali fula. Polo lwandji la mbosa. Normal ke kano ase Sankuru ko ilala ndja wotondo. Est-ce que sho ko kakambisha confiance les générations ya wa jeune ya mboto le pouvoir? Embala kene nyura tete génération yotondo ya kisuma mbotengama. Bon. Ayo to tatu. Dudu, la yo tano ase Sankuru kana kele mete. Kavombe ya rone. Là, donc, on a dikondo, mwa baka dikondo. Be ate na dikondo, ota dibote. Kana kimuma. Voko fona kala akatshi, mais dikondo tshikala ka dikondo, dibote tshikala, mais ya na mba, mwa tshimalo distance, quoi. Ongo ndo, ongo ndo, ongo ndo. Nyu kolomba Kazambi, jamais lo Sankuru kone, hein, c'est que gouverneur. Gouverneur Chamal. Sho kolomba Kazambi, hatotonga sho tsha députés provinciaux, 25 ya kondjwa imana ko 25. Sho kolomba Kazambi, hatonga sho tshe wa ministre. Sho kolomba Kazambi, hatonga sho tshe wa directeur de cabinet. C'est pratiquement impossible. Mais au moins, objectif, mba ko bato sanganya. Ah, pouvoir. Est-ce que teko l'objectif? Osho changer ngilo. Otulotolo kan kendi, kange étudiant a une contribution. La tenyu étudiant la, wa contribuer. L'oto wa ngilo étudiant wakaya sacrifier. Puisque l'oto wa ngilo kakana, kaki wo. Akasanganya, akatosanganya, ah, objectif. Ah, mukumadi makatosanganya. Ahi mahana, ah, falanga makatosanganya. Mais c'est ce que moi je demande. Kele nyu hanyi, nyu tshutende hayo nyu sala. Nyu toko tshutende hayo nyu sala. Et que les gens enlèvent de leurs esprits qu'on est gouverneur kaki soko yo kene kota tsho tsha lo Sankuru nde to rendre à toi compte. Dihuli dia Kongo onango akitele. Ona te bu, wela, onango akina. Ori monango akitele. Allez, molango. Non, non. Non, mais nga somba, nga somba, ka sone règlement de compte, wanga tate. Je dis aux gens non et non. Kaka lote wa, dimi la ka soutenir ko to kinono sambo oyo, ambo yo minya. Onaka to wanye kita unyato tshe. Ava ka mukumadi ndja sho tshe ta kongelende. Aso anange so mbiaka ndja apeze, aha ndjo tone mama le, lukubado na mbo ya luke ka sho ta mbovu. Avant ka mukumadi ndja, dimi nda kimi. Ata te minya mi dimi. Puisqu'il a fallu que dimi mboto quelque part. Ko dimi ndjonga nde. Kuna ka twangu vole ngo bakiwo d'abord avant ndjonga nde kokolo. Mukumadi bu ndo kola compte à rendre l'autre. Et puis je devais demander la nange so, wano yo yakala atu yanda ndjo te henyongo, ongo onango ake. Nyarete ya uyaso. Awiwe djedja wa kolo, wa mini. Iko atu atatshu, non seulement atokambe ngilo, mais tosali Nzambi olembo lo kene tshe kasala so. Kene tshe kasala yala Nzambi eko. Naka weha kifutshi, anayo yofuta. Kanga la Goma, kanga Kinshasa, kanga Mbuji-Mayi, kanga l'Angola, kanga Lubumbashi, kanga Kisangani, mawa, kanga wa Kongo, ole muli.